Maria tangor guchere mamigos nyandi bari ngorwe constituency of East Mugirango Nyamira County. Dedo kwanera mangana yechai ntwalika liriwe cha CCS nirinde cha Head of Civil Service ne CS nafta abalemi baito bechai banyareko bakoa bakurwe birero byabo bune chai esarigete so tokalika lirube ocha CCS ne CS yagatabo mwanyanenga ngo ichare mambi Sanganyi yore ni Nyamira County gocha kutegerera nabalemi buna lirube litwa mulikerete tukamuri questinga aicherewe ko manyene anyare ko igwebirero byabalemi erewe ko manyene igo ndatote yo ando bito Nyamira bonsi na Kisii County bali bwate chaenga mambi CS ya agriculture mutaikawe na cha toke ese factory ya Sanganyi ere Nyamira County gabantu bonsi moche ebirero birimo goteba konye nende buna twaligete lirube liri moche motebiere manyene aigwi anyare koranke ko bakonya na ndensabe abarai bonsi baito Nyamira County na Kisii County bari barobisi na bakoli gichikura neregasi mubente gotoka makore motoko romambi munyare kororanga kitogoshia tunyare gukwana turi koranga kitogokonya kemerigetu yecha ntiyeito abaremi baito 95% bategamete kemerigecha onyenge konyara gokonyu gochimotuga balimi baito mbagukonyara nono kwira abana babe skuru wona kiakoranga abalimi baito bategamete kemerigecha 99% igonga getakeire gokonyu usengenyare gokonya ebinyoro bitu ndongo saba barai baito bonse bari barobisinga mbaligereria abalimi baito bagochandeka banyare gusuka kando mambia CS gatebire ngochare 20 toche tuisaranse gari asengenje mechando nero kura se director neme chi directors neme chando nere ere beyond chi directors babwente go solve na parliament na as senate igabara baito bonsi bache gochagari tunyare kubwaterana 20 yamo aba director banyare kolega siabo ga se ground na bali bale as parliament na national assembly banyare kolega siabo so that ekemeli yetu giecha kenyara konya abantu baito